Bonswar. E mo fer sa live la konsernan enn insidan finn arive aler mo pe koz ar zot la, a lagar de Curepipe Nord, kot enn bis de la korporasion finn demare, kot enn individi, kot enn pasaze, inn andomaz enn pano dotobis. Kouma ou trouv li la, se zis apre Grosier, kot le sofer inn refize pran li, ki lematin, mo ti pe dir zot, kan enn bis sorti lor enn stand, ou trouv sa road marking la, apel sa enn stand, kouma li vini, li pa an drwa pran pasaze. E swit le piblik vwayazer, li ti apre sa Grosier la, li inn andomaz sa bis la, kot enn government property sa, kan nou korporasion nasional, se enn government property, kot inn pran bann pasaze an otaz, aler ki mo pe koz ar zot, mo pou al montre zot bann defayans ki ena sa bis sa la. E mo pou al get enn kout kot ena enn blese, enn piblik vwayazer, kot bann barbari de bann sertin de piblik vwayazer pou bizin arete, e lotorite pou bizin pran bann responsabilite, ena enn safety camera, kouma zot trouv sa pano la, la, kouma mo pe montre zot la, inn fini andomaze. E la, sa bis la pou al res 2 zour ou 3 zour mem dan garaz pou kapav gagn sa pano la, pou li kapav oper so servis. E ou kom sofer ou de la korporasion, kouma ou apele, misie, silvouple? Misie Dejou. Misie Dejou, ou kapav explik lapopilasion ki finn arive, kouma inn ariv sa insidan la? E mwa, mo finn gagn depar pou al Henrietta a 7h30. Wi. Ler mo ariv lor crossing, lor crossing, dayer pa gagn drwa pran pasaze. Dayer ti ena lapolis lor ronpwin. Wi. Ok, mo pa'nn arete. Ler mo pa'nn arete, enn feray inn tap lor deryer, lor lapar. E kouma mo pe gagn informasion ki komkwa ena enn piblik vwayazer blese. Wi. E mersi ou'nn donn sa deklarasion la live. Mo pe vini, mo pe partaz sa atraver bann lapres, atraver bann media, atraver bann stakeholders konserne, ki kalite problem, ki kalite insilt nou pe finn gagne, ki komkwa nou kom sofer. E la, mo pe rant dan lebis. E bonzour, misie. Bonzour. Vous êtes monsieur? Ramjatan. Misie Ramjatan, mo pe fer sa an live, sa deklarasion la, ki komkwa, ki mo'nn trouv sa, mo'nn vinn ver ou. E ayla, misie Ramjatan, ki ou pe permet mwa la, e la, misie Ramjatan, ou kapav explik le piblik gran vwayazer, mem bann lotorite konserne, ki finn arive, lebis ti pe al Beau Cascade, mo ti pe tann dir. Bis ti al Beau Cascade. Wi. Kan misie traverse, kot Grosier sa, kot Grosier. Grosier, inn avoy sa bis la. Wi, pou ki rezon inn avoy sa? Sa pa kapav aret la. Wi, wi, kot Grosier, enn bis pa kapav arete. Nou ena bann regleman atraver kan nou pe koz PSVL, Public Vehicle Service License, kot le kontroler, le sofer ki komkwa pe ena bann responsabilite ki bizin comply avek le Road Traffic Act, kot enn Grosier, fode pa. E la, mo trouve ou'nn finn blese zie drwat, gos. Gos, gos, wi. Wi, lizie gos, li pe fer mal. Ou pe soufer, e ki komkwa mwa, mo'nn telefonn le SAMU, SAMU dir mwa koumsa li pe telefonn bann lotorite konserne, lapolis, mem aler si finn gagn kinzenn de minit, ki mem bann lotorite pa'nn finn port latansion kot enn bis de la korporasion et viktim enn britalite, kouma dir, enn barbari, enn akt de barbari, ki mo kapav dir sa. E mwa, mo trouv sou fon la, mwa, mo pran mo portab, mo fer telefonn bann lotorite konserne, mem dan enn kinzenn de minit, ki komkwa ou pa pe gagn sa lasistans la. Me ki ti pou arive la, le piblik vwayazer, kouma ou pe trouv enn bis inn andomaze, kouma ou pe trouv li la, hein? La, nou a linteryer di bis, kouma ou trouv sa dega la, ki ti pou arive anplis ki, komkwa le dega ti pou et fatal, kot ti pou ena blese, ki komkwa pli grav ki sa, kouma ou trouv li la, bann akt de barbari, fode pa ena. La, mo dan lebis de la korporasion nasional, mo pe adres lotorite konserne, nou pa pou kapav a tout ler travayer transpor et sibir, et maltrete, plizier maltretans ki nou gagne, plizier ka pe exploit bann travayer de transpor, nou bizin enn fwa, nou pou bizin ena enn disiplinn pou tou, mem ki le sofer kontroler ki et fane, ena enn sanksion, mem le piblik vwayazer, kot enn bis de la korporasion et penalize, inn pran pasaze an otaz, komkwa enn piblik vwayazer inn fer enn akt de barbari, kouma ou pe trouv li la, la lebis, li desann la, pa pe gagn lasistans ek bann lotorite konserne. E swit lematin, mo ti vini, mo ti fer enn live, ki komkwa le Grosier pou bizin ena enn traffic light, pou bizin kapav ena enn asistans polisie, e sa live la, mo dir, fer sa vinn viral, nou pa pou kapav zordi, dan lakorporasion kot nou pe pas bann enormeman bann problem, mank de bis, la ou pa trouv enn bis de lakorporasion nasional, kan ou trouv enn tip de Yutong pou et dan garaz plis ki 2 zour pou ale la. Ki komkwa nou pou bizin kapav aranz nou bis isi. E la, mo fer enn demann o komiser de polis, ala li la, ena enn soz isi la, enn safety camera. Ena enn safety camera isi la. Mo pe dir, pou bizin pran aksion ki komkwa tou fane, tou ki fane, ena enn pri a peye. Ala li la, lematin mo ti fer enn live apropo le Grosier, ok, dan ler de pwint. E mo pe dir lotorite, donn enn koudme, trap sa bann malfra la, pou nou kapav et sanksione, kot demin pa pou kapav ena ankor enn aksidan, sa insidan arive dan Djanpala, Curepipe Nord, kot le nouvo batiman de Metro. Ayla, mo terminn sa live la. E mersi e orevwar.